8 7 2 9 8 7 9 10 10 11 12 13 12 14 15 15 16 16 17 17 18 19 19 20 20 20 21 22 22 23 23 24 24 24 25 25 25 25 25 26 26 27 28 28 29 25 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 26 25 25 25 25 Alla prossima Alla prossima